Si Tata saka si Toto. Istorya budak kurit ni Ratna Kusuma Halim. May ulod harani sa bitis ni Toto. Si Ram. Tinuka ni Tata ang bulate. Inisip ni Toto, inot niya ining nahiling. Habong butasan ni Toto ang ulod. Ihahapot ni hinda kay inay manok kung kiisay dapat mapaduman ang ulod. Abana! Sa Rosa hindan dapat magbirik. Si Isay. Nagdiskusyon kiraray sinda. Nagpaubaya si Tata. Nakahali sinda sa puon kan kamatis. Ay ano na? Nahulog si Toto sa kalot. Paano siya makakasakat sa itaas? Habong butasan ni Toto ang ulod. Habuman butasan ni Tata. Nagdinuludan, nagburutungan, nakahawa sinda. Nagsakat si Tata sa ibabaw kan gamot ning kahoy. Ay tanahulog si Tata. Ang ulod na putol, nabanga sa duwa. Inay, nakakuha kami nin ulod. Magbalik na kita sa hardin.